bali ni apo ka kodai tu, ciek ah. Apo tu namo, pitih 5.000 ka, ang bali jariang 2.000, bawang 1.000, lado 500, paku 500, ha, 1.000 ang bali talua. Siso ambiak dek ang lai ko, tolong ang bali ni apo balanjo ka kadai tu. Capek lah, ka masak ko. Malas ah. Mali ka mali, kecek ndak ka makan ang ah. Lah, ndeh. Ndak ka makan ang nanyo den ciek. Capek lah ang bali kan, capek lah bali ka kadai tu. Lah ingek apo nan suruah bali ang tadi. Ko, dek apo yang tau ang bali? Jariang 2.000, lado 1.000, bawang 500. Oh. Ah, pokoknyo den saben tadi lah ang bali ka kadai tu, capek lah, den ka masak ah. Paja sakiknyo nah. Eh, paja nyak lai. Mandi, eh. Mandi den. Cita-citaku seperti Ronaldo dan terjadi seperti Rossi. Dan menjadi dosen, itulah cita-cita. Woi, Gilang, kinyang lo. Deh, den ka pai bali balanjo suruah dek nyo den lah. Eh, kinyang lah ang lo. Ado yang kuah. Eh, iko lo lemiang ah. Kinyang lah siko lo ah. Iyo, kinyang lah lo. Duduak siko lo. Nyo model kuah. Bakecek tadi tu ha. Kawan den ado dari kampuang, nyo nak ka siko mah. Nyo nak main jo den ah. Jadi den ajak ang duduak siko nunggu kawan den deh. Eh, melebihi ko yang mantap bana, duo mantap untuak. Kawan den tu yo keren yang. Kau sabiin kadek kalau den. Hotel Sarato Jaya, taman, Masuki Baru tu, atuak den punyo proyek tu. Ang tu godang otak, apo dak katuju batino ka ang? Eh, ang tu kicu-kicu lo kawan den lai. Aden, ko maaf, den jelaskan ka nyo ko. Perbatasan antar Jakarta dan Dharmasraya. Jauah bana tu, Mamiang, eh. Itu dibatasi oleh dua benua. Kurang, Miang. Cik Bi je yang. Iyo, pandai ya, Mah. Iko. An tunggulah kawan den siko, duduak-duduak gitu. Santai tibo, Mah, lah den suruah supir inyak ni, Mah. Mantap bana, mantap. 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 Ah, itu kawan den dia. Mo den nanti tadi mah. Iko lah. Malebihi ko cek den tidak. Siko, siko, Anja. Wah, cito nek lu, ha. Siko lah capek nek, ha. Ka siko lah lu, copek lah. Jadi, tunggu lu. Mintak den nanti yo ya tadi mah. Itu sia? Oh, kawan den mah. Cek, awak di situ lah. Cek, weh lah. Eh, di situ lah. Lek, kalua lah, ang lu bari kuat lah mah. Ah, kabar ah? Elok ya, Angel, baa kabar, Angel? Lai elok nyo. Ndak rindu samo Angel? Eh, jan ditanyo rindu. Yo, awak rindu lo. Lah lamo kito dak basobok, dak. Baru kini kito sobok. Kenalan. 5 tahun lah. Yo, tu lah. Tu lah ni. Kenalan, Kak? Di kampung leh. Ara. Aku nak kenalan dulu. Itu tetangga den di rumah bawah den tu. Kenalan, Kak. Gilang Ferdai. Kakak siapa? Angelina Puspita. Oh, tahu, Kak. Anak Pak Dwi je lah. Siapa? Ini marah. Oh, ngaleh bakso, ngaleh bakso. Hah? Ya, sajak bilo lo den nampak den ngaleh bakso dek ang ko? Eh, lah, pen aleh lamo-lamo, Pak. Oh, iyo, kau. Nyo. Kakak ko apo iko kakak lah? Antahlah, ajak lai yo. Oh, waktu bebek tu, itu terjadinya karena janganlah kakak. Iyo, iyo, nyo terjadi benturan antara Cut Bi dan kangkung. Ha. Tumbuhlah jenggot. Galaknyo kan? Inyo emang paling Emang itu, Kak, cinta tu awal dari Galak-galak lu, wek, ko hari ko, iko, ah, mantap. Nyo emang model tu, Manjal. Iyo. Maklum, kasadonyo cewek model tu mah. Sakik. Jan ditanyo. Awak, Kak. Tidak, memang deh. Awak siko urang tanamo siko ko. Apak awak pejabat. Situ kampuang Kak di ma? Alahan Panjang. Tu, atuak awak situ punyo. Eh, kau. Itu mah danau ateh, danau bawah tu. Iyo, tu apak awak ngali sepato rumah. Itu awak obeh. Suatu ado putri yang akan lahir seperti akak, kan tu ado danau, danau ateh, danau bawah. Ih, iyo mang model tu supayo batino tu ilope-lope lah nyo dek emang. Dak doh, awak kalau kakak tu, apo bahasa Inggris tu? I love you. Itu lah. Lah, iyo tu, mantap. Lamo paja tadi lai. Huh, itu nyo ah. Caliak lah, den kajen paja di balakang rumah. Leh, kalian lah. Dek apo imau dek bacukak jo kuciang? Dek gara-gara anjiang ko dulu pandai mamanjek, dek kuciang pandai manyokok. Jangan lupa dukung terus channel kami, pa klik subscribe-nya dan aktifkan loncengnya. Teng, teng, teng. Teng, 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 teng.